Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Blessings mpinga njira. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lachenjeza pa zochitira nkhanza Malawi m'malo a ntchito. Ntchito yogawa malire a dziko lino ndi maiko ena sikuyenda bwino kamba kakuchepa kwa ndalama. Mu nkhani zina, chipani cha Ford chachititsabe msonkhano wake waukulu. Ndi izi ndi zina zambiri tiye tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati dziko lino silikufunika anthu a m'maiko ena amene amaphwanya ufulu wa anthu ogwira ntchito. Achakwera anena izi loweruka pamwambo okumbukira tsiku la anthu ogwira ntchito umene unachitikira ku nyumba ya boma yasanjika mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kachiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati boma lawo likuonetsetsa kuti malamulo okhuza ntchito akulemekezedwa kuti maufulu a anthu apa ntchito asamapitirire kuphwanyidwa. Iwo ati anthu apa ntchito ali ndi ufulu olowa gulu lililonse ndipo pasapezeke wina akuchinjiriza ufuluwu komanso kusala munthu pa zifukwa zina. Iwo ati kamba ka muliri wa COVID-19 ndikofunikanso kuti ntchito zaluso zipite patsogolo. Aliyense agwire ntchito modzipereka, aliyense agwire ntchito ndi khama, aliyense agwire ntchito mogwirizananso ndi nyengo tawamozi kuti tipeze mayankho amene nthawi zina satha kupezeka chifukwa chakuti anthu timangoganiziridwe komweko kachikalekale osaona kuti nyengo zomwe zasintha ndi kuti ngakhale pa Chingereza amati mentorship timaganiza ngati kuti wamkulu ndi amene athandiza mwana. Lero unduna wawo ukuunika nkhaniyi. Sininganene kuti zimenezo zachitika yayi. Anali ndi chionetsero chonena kuti akukonza mapulani ngati zinthu sizisintha, akukonza mapulani kuti mwina zikavuta kwambiri mpamela chotse anthu 1000. Ndifuna ndiyatsimikizira Malawi kuti anthu asanachotsedwe ayi. Koma panali ganizo lenena kuti ndi mmene mwina zinthu zikuyendera mwina anthu 1000 akhoza kuchotsedwa. Chifukwa chake ife tinena kuti tinapitako tikakambirane nawo timve mavuto awo tione kuti ife ngati boma tingalolerepo bwanji kuti zimenezi zisachitike. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU Alutha Mambala anapempha kuti unduna za ntchito uzipasidwa ndalama zokwanira kuti uzitha kukwanitsa kuyendera malo a ntchito osiyanasiyana. Amambala atinso ndikofunika kuti boma lionjezere anthu omwe akumalandira thandizo pamene akupitirira kufinyidwa ndi muliri wa COVID-19. Ngati Malawi Congress of Trade Unions pamene anthu ambiri akutisira ntchito nayimitsidwa chifukwa cha COVID-19 malipempha boma kuti libweretse njira zimene pachizingati social protection zonena kuti munthu atha ngakhale kayakhalira ku nyumba komano azipezekabe kuti akulandira. Nanena kuti olopa maliro anthu amadya timaona anthu akudya ndikunena kuti ngakhale pali COVID-19 anthu ogwira ntchito amenena kuti atetezedwe kwenikweni malo mochotsedwa ntchito azipezeka kuti iwowo sanachotsedwe ntchito. Komanso ngakhale ngati akuchotsedwa ntchito kwawoko sindiye kuti akavutike yayi. N'chifukwa chake tipempha boma likhazikitse social protection system yonena kuti mu nthawi ya miliri ngati imene iyi ngakhale kuti anthu sapita ntchito koma anthuwo azilandirabe chifukwa iwowo ali ndi mabanja awo onena kuti iwowo adziwathandiza. Tsiku lokumbukira anthu apa ntchito limabwera pa 1 May chaka chilichonse. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala omwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anayenda nawo. Mkulu wa bungwe la anthu ogwira ntchito mboma la Kasungu Stanley White wati boma liyenera kukhazikitsa ndondomeko zapadera zimene zingathandize kuti anthu ogwira ntchito akulandira malipiro abwino. A White auza Times kuti boma likuyenera kuwunikapo bwino pa nkhani. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Fale Banda.
Malingana ndi awaiti iyi ndi njira imodzi yomwe ingathandize kuchepetsa umphawi mdziko muno. Tema imene ilipo ndione kuti anthu amene tikugulitsa ntchito zathu kumabungwe kapena mboma pali kusiyana kwakukulu pakati pa zolandira ngati phindu kuchoka kwa anthu amene akugulitsa ntchito zawo amene ali mabwana komanso amene ali magreda ang'onoang'ono. Ndipo mayi wina ochita malonda yogulitsa zovala mzinda wa Lilongwe wati boma lipeze njira zomwe zingathandize anthu ochita mabizinesi ang'onoang'ono. Timatopanga mabizinesi mmene mukuoneramo, timatolembaso anthu ntchito osowa ndiponso ifeso zosowa zimene tikungapeze kuti tipezemo ndalama phindu lathu ndi mmene mukuoneramo mabizinesi ndithu bizinesi kuvuna kakhale kuli COVID koma zikuthekabe ang'ono bola moyo. Tsiku lokumbukira anthu ogwira ntchito limakumbukidwa tsiku loyamba la mwezi wa Meyi chaka chilichonse. Nthambi yoona ntchito zoyeza malo ku unduna wa zamalo yadandaula kuti kuchepa kwa ndalama kukukhudza ntchito yawo yogawa malire a dziko lino ndi la Zambia komanso Mozambique. Mkulu woona za ntchitoyi a Julius Chisi ati nthambi idapatsidwa 70 miliyoni kwacha poyerekeza ndi 500 miliyoni kwacha imene ikufunika chaka chino chokha. Izi zadziwika pamene akuluakulu a ku undunawo anakumana ndi komiti yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena. Achisi akufotokoza. Panopo mbali ya Zambia chaka chino ndalama zokwana 280 miliyoni mbali ya Mozambique kwasera ntchito yambiri koma kwa chaka chinocho tifuna ndalama zokwana 250. Ndiye tikapeza ndalama zimenezo mbali ya Zambia ndi kwakukulu tipanga chaka chinocho tikafika November tikhala mina mwake tikusainira boundary date November 2022. Wapampando wa komiti iyi a Patrick Bandawe ati ayesetsa kupempha boma kuti liwonjezere ndalamayi pa chuma. Ifeyo ngati parliament takondwera kutatuza komanso monga mwachizolowezi tiyenera kuti tiyathandizire kukamba ndi ya treasury kuti awapange aloketi ndalama zokwanira kuti ntchito imeneyo ithe. Chipani cha Alliance for Democracy chati chichititsabe msonkhano wake waukulu umene umayenera kuchitika chaka chino ndipo unaliphereka kamba ka mliri wa COVID-19. Chipani ichi chasankha anthu ena 23 maudindo osiyanasiyana amene adzigwira ntchito mongoyembekezera podikira msonkhanowo. Samkalimira ali ndi zambiri. Msabatayi chipani cha Afford chidasankha mamembala okwana 23 maudindo osiyanasiyana ndipo akuti maudindowa ndi ongogwirizira. Maudindowa anavomerezedwa ndi komiti yayikulu ya chipanichi. Presidenti wa chipanichi Enoch Chihana anati mamembala a chipanichi asadere nkhawa ponena kuti chipanichi chichitabe msonkhano waukulu omwe anthu akasankhe maudindo. Achihana anena kuti komiti yayikulu ya chipanichi inaganiza zoyika anthu maudindowa pofuna kuonetsetsa kunena kuti athandizire popanga maziko a chipanichi chisanapite ku msonkhano wake waukulu. Hii convention yenekera ichitike maudindo opanda maudindo ni process ya chipani ndi also zimene zili mu constitution. Sitingapite ku convention ndi chipani choti chili wedewede ndi sitikatuka sikumene kundi mphamvu koma panafunika kuti malo momwe tikuona kuti simuli bwino tikemo anthu mongogwirizira kuti tipite ku convention bwinobwino. Komano katswiri pankhani za Dale a George Phiri anati zomwe zachitikazi zili ndi kuthekera kophwasula kapena kumanga chipanichi ngati atsogoleri a chipanichi sadafunse anthu paganizoli. Ubwino wake ndionena kuti akhoza kupasidwa mpata amene ayisankhidwa ndi kuyikidwa maudindo mopaka lipanova kuti akhoza kuchita kampeni kukonzekera msonkhano waukulu kumene amakasankha atsogoleri. Komabe pamakhala zovuta zina chifukwa mwina anthu amene ayikidwa osi anthu amene ali okondweredwa ndi anthu ambiri a chipanicho. Ena mwa anthu omwe asankhidwa ndi a Elias wakudakamanga kukhala wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipanichi
Betha Masiku kukhala wachiwiri kwa mkulu wa amayi mchipanichi komanso Patricia Mzumala omwe ndi wachiwiri kwa mneneri wa chipanichi. Bungwe la Malawi Red Cross lati ntchito imene likugwira yolimbana ndi vuto la kunyentchera pakati pa ana osaposa zaka zisanu yathandiza kuchepetsa vutoli. Bungwe lili kugwira ntchitoyi m'maboma aneno Chikwawa ndi Mulanje Mangochi ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Children's Fund. Selina Tambula ali ndi zambiri. Maboma omwe atola nkhani anayendera aonetsa kuti anthuwa akuphunzira kapangidwe ka zokudya zopatsa thanzi maka kwa ana achichepere komanso ulimi wa ziweto zosiyanasiyana ngati njira imodzi yochepetsa kunyentchera pakati pa ana. Mwachitsanzo m'boma la Neno, mmodzi mwa Mposadala, mmodzi mwa anthu omwe akutenga nawo mbali pa ntchitoyi Asokose Kamenya akulongosola ntchito yomwe iwo akugwira m'mudzimu. Ana ndikapeza ndimatumiza kuchipatala, ndikatumiza kuchipatala ndiyoti akabwera amatupizeta ali bwino. Ndipo m'boma la Mulanje atola nkhani anaona mmene anthu m'bomali akuchita polimbana ndi kunyentchera pakati pa ana achichepere. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi ndondomekoyi a Alice Chipangula omwe amachokera m'mudzi mwa John Zinthuli ndipo ali ndi mwana yemwe ali ndi miyezi 6 akufotokoza mmene apindulira. Ine pa program yanga ndionera kuti kulowa mugulu limene ndifuna kuti mwananga atani athandizidwe ndipo ndikuonapo thandizo. Chifake chiyambireni ndikuona kuti ani kusintha chifake thupi lake likhala lotani lodakasuka mu zinthu zimenezi. Malingana ndi Dan Banda omwe ndi mkulu wona za maprogramu a umoyo ku Malawi Red Cross Society, ati ndondomekoyi ichepetsa chiwerengero cha kunyentchera pakati pa ana achichepere m'dziko muno. Kwambiri ndi nkufotokozapo kuti nkhani ya scaling up nutrition ndi ndondomeko kapena kuti ngodya imene inayikidwa kuti ithandizire makamaka ku masiku 1000 oyambirira amwana aliyese. Kafukufuku anaonetsa kuti masiku 1000 oyambirira amwana ndofunikira kwambiri kuti noti kapanda kuwagwiritsa bwino ntchito mwanayo amadzakhala ndithu osokonekera m'machitidwe a zinthu zosiyanasiyana moyo wake wonse. Anthu maboma anayiwa akwaphunzitsa njira za makono za ukhondo monga kukumba zimbuzi, kusamba m'manja ndi sopo zomwe zili ndi kuthekera kuchepetsa kukula kwa matenda otsegula mimba pakati pa ana ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti ana ndi athanzi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Times, tibweranso posachedwapa. Sangalalani ndi Zuku nyengo ino. Madikoda akupezeka pa mtengo wa 14,000 kwacha. Seti yonse sopano ikupezeka pa mtengo wa 25,000 kwacha yokha basi. Kodi ubwino pose apa. Pa Zuku mutha kupeza Times TV, MBC TV, Zodiak TV, Mibawa TV ndi Rainbow TV. Machanel a Nkhani, mapemphero, madocumentary, mafilimu aku Nigeria, maseries, mpira komanso machanel aku Asia mwaena ambiri. Ngati mufuna kudziwa zambiri, imbani foni ku manambala awa 01 750 099 0999 901 9000 031 000 1443. Zuku. Amazing digital TV. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino,
This body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Aphunzitsi a m'boma la Nkhatabe ndi kumpoto kwa boma la Mzimba awalangiza kuti asamatenge ngongole ku mabungwe osiyanasiyana ponena kuti izi zimasokoneza kuchita bwino kwawo pachuma. Mmodzi wa akuluakulu a zamaphunziro m'boma la Nkhatabe a Wilford Kaunda anati aphunzitsi ambiri analowa masako osiyanasiyana ndi kutenga ngongole zimene zimawavuta kubwenza. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi zambiri. Akaunda anayankhula izi pa mkumano wa mamembala a Thiolo Sako ochokera m'boma la Nkhatabe komanso kumpoto kwa boma la Mzimba, mkumano umene unachitikira mu mzinda wa Mzuzu, pomwe anati aphunzitsi m'dziko muno alandira ndalama zochepa ndipo amavutika kuti azidzimira paokha pa nkhani za chuma, ndipo n'chifukwa chake amangogwa mu ngongole. Iwo anena kuti aphunzitsi akuyenera kukhala ochenjera polowa masako amene chindapusa chake chimakhala chochepa ngati a Thiolo Sako omwe chindapusa chawo chili pa 2.5%. Ungochula mawu kubwereka mapeto ake kumabweresa kubweza ndio kakhala kuti wabwereka kwambiri kumalo ambiri ndawo ikakwana wetu ubweze kumakhala kuti yakubwera kupa ndio mazakhala kapolo wa mziko lako kuti ukutawa yakubwera kutatenga kuzake yakhala kuti ndio mtendere wa mtima sukhala nawo so kulibina atisukhala mala mozi kuti usisi wakuti ndikupanga ichi. Ndipo mawu ake mkulu wa Thiolo Sako a chiyembekezo ndalama anati ndokondwa kuti mamembala odutsa 500 kuchokera ku Nkhatabe ndi kumpoto kwa boma la Mzimba akupindula ndi sakoyi yomwe pakadali pano ili mamembala opitirira 18,000 m'dziko muno. Iwo anena kuti sako ya Thiolo yakula ndipo ili ndi katundu wa ndalama zodutsa 3 billion kwacha, ndipo anena kuti akuyembekezera kuti chaka chino apanga phindu lokwana 270 million kwacha kuchokera pa 15 million kwacha mu chaka cha 2017. Tikasonkha ndalama zija tikapanga profit ndiye kuti anthu aja azithandikizanso kuchokera mu njira zina ngati monga timati social perspective, timathandizana pamaliro, timathandizana munthu memba akadwala, zinthu zonena kuti memba salipira kanthu amakhala ndi benefit chifukwa memba uja wajoyina khala ngati memba. Mtsogoleri wa Thiolo Sako a Rogers Gonani anati anthu ambiri ogwira ntchito m'boma apindula ndi sakoyi, pomwe ena agula galimoto, njinga za moto, ndipo ena amanga nyumba. Ngati njira imodzi yolimbikitsira ukhondo, sukulu ya ukachenjede ya Exploits inakasesa ku msika wa Lizulu mu mzinda wa Lilongwe. Audrey Kapalamula kufotokoza. Phunzirawa anasesa msika wa Lizulu mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuthandizira kupititsa patsogolo ukhondo koma malo ena amene sinatofikira patoka koma iwowo chifukwa kufika kwawo akwanisa kufika malo seaja ndicho cha mtengo wapatali kuti chatilimbikitsanso ife ngati eni yake kuona kuti iwowo ngati alendo komanso anthu ophunzira abwera zathandizira ntchito ngati imeneyi. Pa ife tokhala tichimesisa kwambiri pozindikira kuti malo amene tikugwira ntchito ndi malo amene timakhalanso masiku onse, ndipo nsoni pamene wafika mmamawa ukonze pamalopo koma nthawi ina mazimakhala kutayalira anthu chifukwa pena kuchedwa komanso pena anthu ena kunyanya zimene mapita zakuyendera, koma izi zatimbikitsa kuti nthawi ina iliyonse zikhala ukhondo pozindikira kuti ukhondo ndi choyambiranso kupewa matenda. Boma kudzera ku nduna wa zachilengedwe udayambitsa ntchito yosesa komanso kusamalira malo osiyanasiyana m'dziko muno, koma ntchitoyi idakumana ndi mavuto kamba kakuchuluka kwa matenda a COVID-19.
ntchito yosesayi mwa zina ikufuna kuthandizira kuteteza madera osiyanasiyana ku ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zimabwera kamba kakuonongeka kwa malo odutsa madzi komanso kulephera kusamalira zinyalala. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Boma lachenjeza pa zochitira nkhanza a Malawi m'malo a ntchito yogawa malire a dziko lino ndi mayiko ena sikuyenda bwino kamba kakuchepa kwa ndalama. Mu nkhani zina chipani cha Afford chati chichititsabe msonkhano wake waukulu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360